Oh, bui khe chajak wng tongwi twi khna, a lockdown rwmani. Ani khe chamani, buini aswk rang hajar hajar rwthai. Ang khe mar khe chajakha. 21 din yawi 1 bosor rwkha ang tei hamjak khumu. Ba, aram nangjakha ang khe lockdown rwmani. O, thangnai bosoro Darilal no ang 5000 rwjak bwle, tei se bo tini rang rwnani kok sajak bwle ano, call se khaima nani bono. O, phone se phai tong le. O rang manthai rok se phone khai tong phunu ta. Tabuk tamo hwn sanai nai le. O, budi mankha. Hala. Hai, tamo kuchugwi tongse, tamo health wng kwtal do sobai khe bo. Tei se call khaima nainai. Are o soi tamo se phone khaikhe se. O rang kwrwi somoi rogo. Mo receive khai kok no saimaya rwgani khe bo nogo phone khaini se. Hello. Hello, tamo sa Darila, nwng ano tini rang rwnani kok sajak bwla ha? Are, norok lockdown hwnma rok bujiya da? Buji khe, oboni bagwi no ang tabuk rang nang tong ta. Are, nwng tamo bujiya wng bo? Nini bagwi rang khatijak se tong no ble? Ang se tei hatar kaisa bisi rok hwnwi tong no ble? O, hai diba? Hinkhe khwnagre Darila, ani nogo phai tongo tabuk rang naphina bagwi. Are, norok tamo lekha pora kwrwi hai khe kok sai tong ba? Norok lockdown hwn busu bujiya khuna. Ang tabuk bujiri khwnarw nono. Lock mane nono phatar twi tala ri kwlango. Down mane chuki saka thwi tongdi hinwi borok sajak, nwng buji khwnarw tabuk. No lockdown rok no bahai khe aswk rang mamung rang mamung sar tongba. Kunu wngya Darila, ang phai rang twlang thang phaino. O police phai tong ble. Oma bus bunai kha. Risir kha. Aya! Aya! Aya, o mama, Somir! Bodo pai rang na phaidi. O mama, se tang suka. Ma. Sala. Borok bai tai bujiya. Bodo sodo samya rang. Bo phos phai khemu. Tam bom ting se. Bi phaju tomong khe bano samya se ma tongjak na le. Bo sajole samung nang da ano teisa. Phone se phai tong khule se. Khoroksa bai se kati man tai khoroksa khai tong khe. Are. O rang nana phuru khe haino 10-20 bai haino call khai bwlasa. Tabuk rang samung nang tong phuru khe waisa phone se receive khaio. Ekbar phone se. Hello. आप जिस व्यक्ति से संपर्क करना चाहते हैं, वो corona virus manjakta hai. Hambai. Sala, borok phone khaijak jang switch off khaima rwkha. Hai, abo tamo Hindi mantwi maya teisa bo, i fajil singna le bo, teisa khasi manang namo. आप जिस व्यक्ति से संपर्क करना चाहते हैं, वो अभी switch off है। O ma, pura fajil se le bo. Ba, ma khe tung khulum khe nogo. Bo to phan sorok o khorma nai kha. No ka suk chop jong ma hai, bo to hwno, ma khe tung, tung, tung kha, hai phano khe bo. Ongkhorma nai kha, je phone rwkha. Bo police tamo, na rifrek bui tongse. चल, चल। ए, बेटा, हाथ नहीं रखने का, हाथ नहीं रखने का। खाली जा रहे, मेडिकल जा रहे, वो जा रहे, ये जा रहे, जा रहे। No thang chaun. Tai ya khe se rijak mu. Tai ang, tai ang khaliya. No je mukhi khating tongmani aboni chawi tongma chao. Asa khichirang mili mili khe tongmani tai kisa khe phari kumu. Ani khichirang khanchi kwrwini ble. Omo, omo, omo. Omo oro tai tung, ang tai ang khaliya. Thoke thui tongma chao. Omo, omo. Tai se khe khitang. Oh, nokni mang khuya sapta kaisa kai tong ha. Nogo mairum mwkhwtwng paijak. Mwkhwtwng le tamo bolong rok phano tukse. Asol chajaknai mairum se paijak. Bor mane maya khuimung nai le. Mwkhang bihiya karwi Somir tase phone khaima nai kha. O lockdown rwi bo jaga beranai kha. Nogo bo tongwi sela kha. Hai, sab call khaisa. Darila salo ho, tamo bano tini samna call khaisa. Hello. Bahai tong kaham da Somir no? No yang rogo police rok pho phaitrwng? Phaiya bwle tabuk, no yang khe? Buko siya rogo pho phailiya bwla. Siya bo tamo joton chong khlai tong bwle. O. Kok khe hai si kwlwi. Ni dara to bo dong phurung simi mai mi masaya. Non sana khe bo lachima ha. Nwng tai hajar kaisa chwk rwi de mano hwno. Nakhe bo to khulok khe o agini bai ako bai mili ri wngta. Nwng bo uskango ano lockdown bujuri sai khwna rwgwla ha. Tamo khe nwng se bujiya wng tong suo. Ang nokhor maya, olo ang police manjak khe bujaknai se. Are, kwlwi nwng phai nangya. Ano twrwksa phai ni bolong twi. Nwng ta wani tongba? O, daila police phai tongla ha. O, sir, ang ta busu. Aya, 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 o, aya, sir, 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 busu. Aya, sir, sir. Bo se ano sala kok satwrwi. Tabo nwng mai ma se ang ni tongdi. Bo se ano phajil kok satwrwi. Ang sim si silai kongna rwng hwnwi uansukba bor bo kongna rwng bwla sa. Maya khuiman thwinai kha. O pocket o 10 te tongwi phano khe rok ma chai kha. Maya khuiman thwinai kha. O, rusa se bulai bui tongma nukmani. Tino bui tongkha bwla se. Maya khuima to soijo manliya. Jesphang situng bupha bo situng. Maya khuima soile dogan borok sai phan ma thang sinai. मार सालों को मार और मार। Sir. Oi sir. Tamo? Sir khna gadi. Ang sapta kaisa mai ma chaya. Phungo chakhe sarik ma chaya, sarik chakhe phungo ma chaya, o kuchuk ano kisa dogan thani permission gri sir. Siring siring nok thani. Do police sir. Police do ang kisa permission dogan thani. Do police. O no bui hai khe posa chana muchung tong hota na. O or se porsan ma chana hwnkhe ba. Hor nok phung thang chai thang chini. Ang ta thang tai dogan thang chini cha. Ta khe ron cha oi. Nok ni banta bo. Twlang thang chini nogo borok tongo hwnwi bai sai twlang thang chini ang. Abo mun chaon. Sir, porsa se chana hwnkha khe, ang le thik mote lockdown tei mai ma chaya khe, ano kisa kwbang khe char siri. A nogo bo tongkho, tei pajona bong banta borok si sir hwnkhe. Ako posa chana kaing nasik de. Dako sir. Aya! Aya, aya, sir. Aya, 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 aya. Na nangkho. Nangle, nangle, sir, nangle. Na nangkho. Nangle, sir. Nok ni banta twlang ya diba? Ani ano borok kre ang bai sir, sir. Bak. Sir, kha, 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 sir. Bak. Kha, sir, kha, sir. Kha, kha, sir. Bak. Kha, kha. Aya, aya, kisa lang bahan bon chep tai thamai kha. Tam bung bukha police rok, tam bung bukha. Aya, aya. Amo porosar ke porosar chai, chana hwnwi uansuk thang jajakha. Bor bo aboni se porosar thumla. Ang no bujina rwngliya, aya. Mai bo ma chaya, police rok bai bujago tamo lockdown wngma kwlai kha bo. O corona virus ano phaikha hwnkhe, bono ang mosdeng khai chai khi khmo. Aya, aya. Bo to tini koita jang khong, to bosor tari, tei ta se ekla bo busak. Tini le. Sen ta sina ang bangki phana hari mar, bangki phana hari o kung cha sina se tini ma se tongmani. Tini full cha sinai, koita khulong hunjani. Tini cha sina aswk tini ma se. News nai, nai ma nai gere kha koita khulong na hwn. इस वक्त की ये सबसे बड़ी खबर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घोषणा कर दी है, अब संपूर्ण लॉकडाउन है। आज रात 12 बजे से इस देश में 3 हफ्तों के लिए संपूर्ण लॉकडाउन, पूरा देश बंद रहेगा। सबसे रिक्वेस्ट की है और कहा है कि इस कानून को मानें। Ang le corona virus manjagwi thwita thwikha mo thwiya jani. Ang le mai masa ma thwikha. Ang saimai lengkha. Social distancing ही सबसे बड़ा ताकतवर।